Мен айтып отырам. Біздің енді ортамызда мына Әукен отыр енді қажы. Ауданда өзі қажы көп емес білесіздер. Бір қажымыз бар еді, дүние салды. Сондықтан бір Әукен тілек айтсын, бүгін мереке, ортақ мереке. Мынау жасы үлкендері бар, жасы кішілері бар деген сияқты. Әукен. Kan meydanda kargın alapat apat soğusta bol. Hazır aldığımızda jürgönde olsa ağalarımız bizi mahtan tutamız. Ben öz basım mırzam. Kan şaşlı kan geç. Yelge gel. Odan gelin 26 yıl ömür sürüp. Meneki balalı şağalı bol. Şöbüre görüp. Yelge ülken hizmet çasap. Arttağı ırpakka келешек ұрпаққа үлгі болсын да үлкен өнеге көрсетіп отырғанына мен өзім ризамын. Сіздердің аяқтарыңызды ала кеше мына Ауған менен Чернобыль апатына қатысып келді бірқатар жігіттеріміз. Мінекей менің сіздерге тілейтінім әлде де өмір жастарыңыз ұзақ болсын, дендеріңіз сау болсын, бала шағаларыңыз аман болсын. Мына кейінгі ұрпақ әлде де болса сіздерден көп үлгі алып үйрене берсін. Елде тыныштық болсын, бейбітшілік болсын, дендеріңізде саулық болсын, оттарыңыздың басында береке бірлік болсын, дастархандарыңызда байлық болсын. Аумин. Алла ойым. Рахмет, қайтқаның келсін. Рахмет. Көпшілігі қария болып қалуына байланысты мынау жаңа жерді де көрсетейік.
деп жаңыл деген мына Нажметтен өзі қайта-қайта осы жерді келіп көріп, біраз жөндеу жұмыстарын жүргізді. Шын мәнісінде жақсы екен. Ал енді мына сендердің аттарыңнан мен аудан әкіміне, оны басқарып отырған Мұсабаев жолдасқа көптен-көп рахмет. Мынау қызметінде табысты. Елдің шын мәнісінде қазір елеулі азаматы сіз болдыңыз. Енді халыққа қалаулы азамат. Өзіңіздің отбасыңызда үлкен табыс болсын, абырой болсын. Балдарыңыздың қызықтарын көре бастасын, естіп атырмыз ғой жанды. Енді шөбере көріңіз, шөберелеріңізді өзіңіздің ізіңізді қусын. Ал Құдай денсаулық берсін, ұзақ ғұмыр берсін мына қариялар. Ой, рахмет. Қариялар еш уақытта осы жарық дүниеден көзді жұмғанша ешкімге мәжбүр болмай. Қамырдан қыл тартқандай болып күніміз айында күнде біткенде жаңағыдай қиналмай ол дүниеге кете беретіндей жағдайда болайық. Кеше алдын күні ғана жүріп еді, марқабай қазір жүруге жарамай жатыр. Осыдан шамалы уақыт жүреді, кім Нажмеден жамбыр, ол да орнында төсекте тартып жатыр. Ал бір жылдан асып кетті, жәнәбіл дейтін ақсақалымыз бар, оны да сондай. Екі жігіт бар, тілі сайрап тұр, тамағы сау, аяқтарын алып жүре алмайды. Просто аяқтарын алып жүрем. Біз соны тілеп жатырмыз. Ешкімге Құдай бізді мәжбүр. Ал давай. Мына егеменді еліміздің значит биыл 10 жылдығы, осы кәдімгі терезесі теңдес, шын мәнісінде осы даңқы арта берсін. Құдай аспанымыз ашық. Мына бейбітшілік заманымыз, біздің көрген қиыншылығымызды мына өсіп жатқан жас ұрпақтарымыз еш уақытта көрмесін. Отбасыларыңызды ылғи тойшылық болсын. Ал мінекей давай. Ой, рахмет. Ал енді мына бұрынғы дәстүр бойынша мына ыстақан мен де алайын деп тұрмын. Ал жібер енді. Енді бір 20 шақты болып қалды. Я много фронтов прошел. Берлина завоевал. Москву освобождал. И Румынию освобождал. Ну, правительственные войска, как говорится, сталинские войска, куда приказ, туда мы и шли. Ну, у нас такой был закон. Или умереть, или останется жить. Ну, слава Богу, за 7 лет я жив остался. Ну, контуженный. Контуженный. Ну, больше я вам ничего сказать такого не могу. Конечно, говорит, рассказывает, где... И на Кавказе был, с бандитами воевал, и в Брянских лесах их бил, и в Карпатских лесах их бил. Ну, слава Богу, вот, перед всеми клиентами жив-здоров. Ну, рады немножко это. А у меня никого нет, мне сразу... Ой, давай. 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 Давай